Isang awin na yung dalawang gagamba guys. So, laglag yung isa, natalo. Yan guys, ito na yung kakaibang gagamba ngayon. Kulay green. Ang lalaki pa naman, no. May pakpak pa. Sige, sige, sige. Laban, laban. Laban na. Laban. Laban. Hina na yung isa. Laban. Lagay mo na lang sa baba para mag-wrestling silang dalawa. Yan. TV2 na. Yan, sige. Wrestling. Yan, wrestling kayo. Ah. Sige, wrestling. Yan na, sige.